Ito po si Shaq. Ito po, nakasakay. Ayan po siya. Hello, Kasak. Hello. Hello, Mama. Hello, Mama. I love you. I love you too. Sabi mo. Do what? What? Diyan lang, diyan lang. Diyan lang, Sak. Upo lang dyan. Upo lang yun. Upo, dali. Sak. Sak, sit lang dun. Sit lang dun. Hindi ice cream yan. Dugo yan. Doon ka, dili. Upo na doon. May iwanan ka. Bye-bye. Takbo siya si Sak. Okay na yan,